Henda vhathu ndi dzina aka the B-Town Mayor vha zwi ḓivha vha zwi fhedza pfala mukosi wo raloho ndi ḓivha Venḓa ḽaho ra vha rowa B. Na iṅwe episode ndi episode ya vho 11. Ro takala nga maanḓa vhathu vho no khou support, ri khou takala nga maanḓa vhathu vhane vha khou subscribe, vhathu vhane vha khou tou tevhelela zwingo, vhathu vhane vha khou share, vhathu vhane vha khou vhudza na vhaṅwe uri ḓivha Venḓa ḽaho ndi mbekanyamushumo ine i vha bvisela khagala kha miri ine vha ṱwa nayo hanefho hayani, miri ine vha dzulela u i vhona, miri ine ya vha hanefho around, ine vha i vhona sa tshene, ine vha i vhona sa ḓaka. So ṋamusi ro fara mafhungo maḓifha kha vhathu vhane vha farwa nga dzi BP, vhathu vha re na mitsiko ya malofha, vhathu vha sa lengi u fhela mbilu. Ndi ri ṋamusi ro ni farela muri u no pfi lugu kana lubavhe. Vhunzhi hashu ri a u ḓivha, ri ḓivha khou ri shela kha miroho yeneyi ngauri wanga wa dungelelisa ngo ralo ngo ralo. So ṋamusi lubavhe lu khou ḓa nga nḓila tharu. Lubavhe lu khou ḓa lu khou tsitsa mitsiko ine ya malofha, lubavhe lu khou ḓa sa tshisevho, lubavhe lwa dovha lwa ita luhura kana lwa dovha tanda zwavhuḓi luhurani lwa thivha vha kona u vha na hezwiḽa zwine nga tshikhuwa hapfhi confidentiality kana havho vha ḓivha vho ḓigeḓa nga nḓila yavhuḓi. Fhedzi lubavhe ṋamusi ri khou ḓa kha uri lu thuse kha vhathu vhane vha vha uri nge vha na mitsiko ya malofha, vha na mitsiko ya mina mina zwoṱhe, dzimbilu a dzi lengi u fhela kana vha na dzi short temper nga ralo ngo ralo. So lugu lu deala na vhathu vhane khamusi mapfura anea arali o ḓalesa muvhilini lwa kona u tsitsa uri vhathu vha sa ṱavhanye u homelwa, vhathu vha sa ṱavhanye u dinala. Ende malwadze ane a khou fara vhathu vhanzhi nga maanḓa ano maḓuvha ngauri ḽesa miroho kana zwisevho zwine zwa vha na mapfura manzhi. So lugu lu a kona u tsitsa kana lubavhe lu a kona u tsitsa vhathu vha kona u tshila zwavhuḓi. Nalo nalo na muthu o no nga nṋe ndi a lu shumisa, na muthu o no nga vhone vha ḓo tea u lu shumisa. A lu na age restriction u bva kha muṱuku uya kha muhulwane haningei, fhedzi taste ya hone a tovha taste yo no tou ya ḓifhelela, lu a dunga nyana lu a vhavha nyana. So ṋamusi ri ḓo ri khou tou amba nga lugu straight, ra u bvisela khagala uri ri ita mini, ra ita mini uri lu shumise, ri ita mini, ra ita mini uri lu kone u shuma. Kha vha dzule na riṋe vha zwi ḓivha ndi vhathu ndi aka the B-Town Mayor. Ḓivha Venḓa ḽa hone mbekanyamushumo ine a i nga ḓo vhuya yo huma, i ḓo dzula i khou dziba uri ni bvisele khagala kha zwithu kana kha miri ine ya vha hone fhano afho hanefho wa mahayani aṋu, nga maanḓa fhano Venḓa, ni kone u vhona uri uyo muri une na vha nawo a si ḓaka a si tshene. Ndi uri ndaa. Ri khou ri muri ndi mushonga sa zwine vha zwi ḓivhisa zwone, nṋe ri tou bva fulo ri itela mini, ri tshi itela uri vhone vha zwi ḓivhe kana vha ri thembe uri mafhungo no khou amba uri mafhungo a vhukuma, ende muri une ra khou amba u wanala fhethu ho tou itisaho hani. So ṋamusi ri khou ri ro vha farela lugu kana lubavhe. Lugu lu wanala fhethu hune ra kona u tanda, fhethu hune ra kona u tanda ndi fhethu khamusi hune ha kona u vha ho mela miṅwe miri nyana hune ra ḓo kona u aluwa khayo. So zwi nga itea khamusi ha vha hu tovha luhurani, luhurani luhura lu vha lwo ima, so vha ḓo wana lwo tanda hanefhaḽa, huṅwe lu vha lwo nakisa zwavhuḓi zwi tshi vho tonga fence. Fhedzi ṋamusi ri khou ri ro bva ra ya ṱoḓa lugu ende ra lu tovha hanefha tshitedzini, lu hanefha fentsini, lu hanefha fentsi, lu hanefha luhurani, lu hanefha luhurani. So ro bva ra ya ra lu ṱoḓa ra lu dzhia, ro vhuya na ro ḓo vha sumbedza na uri ra ri khou itisa hani, ro ḓi tou thathela zwoṱhe zwine zwa tea u itiwa ra ita. Khezwiḽa ri khou thathela lugu lwa vho riṋe ra lu shela kha tshithu, ra lu shela kha kha geḓela kana heneyo pani kana tshenetsho tshine vha nga tshi vha tshivhasoni uri lu gwagwame lu bve maḓi aḽa. Haḽa maḓi a hone arali vha tou anwa a ḓo vha itela zwiṅwe zwithu zwine a vha nga ḓo kholwa. Ndi amba uri phodzo ya hone vha tshi tou vha automatic, ndi phodzo ine i sokou tou bvelela, phodzo ine a hu no pfhi ri thoma ra i dzhiga gai, zwi itea hanefho hayani. Vhone vha kolugula vho hanefho hayani, vha vha thathela hanefho hayani, vha shela kha pani hanefho hayani, vha ita mulilo hanefho hayani kana kha tshiṱofu vha gwagwamisa, vha maker sure uri vha nwa maḓi a hone aḽa. Ri ḓo vha sumbedzisa uri zwi ḓa zwi khou tou itiswa hani, riṋe ri ya ra tsheka kha vhaḓivhi vha ri ṱalutshedza ra kona u vha na vhuṱanzi. Fhedzi vhuṱanzi a zwi amba uri na hoṱhe, kha vha ḓe kha dzi comments vha ri ṱalutshedze uri vhone vha khou ḓivha zwifhio na zwifhio vho, uri ri kone u bvisela vhaṅwe vhathu khagala, ri kone u thusa na vhaṅwe. So ḓivha Venḓa ḽau ṋamusi yo ḓitika nga lubavhe kana lugu. Lugu ndi muri une wa wanala hanefho hayani, hanefho hune vha dzula hone arali hu fhethu hune hu ḓi ṱola hu tshi limiwa vha ḓo wana kholu lwo ḓi tanda kha muṅwe muri hanefho kana kha luhura lwavho. Lugu lwashu ndi holo lune vha khou lu vhona lwo fanyisiwa afho, kholu lwo tou tanda hone lu khou tonga lu khou nakisa na dzharaṱa. Vhaṅwe vhe hu na lugu, vhaṅwe vhe hu na lubavhe, fhedzi nṋe ndi vhona tshithu tshithihi ngauri lubavhe na lugu A huna phambano kha maṱari a hone, a huna phambano kha kutandele kwa musi wo tanda kha muri kana kha luhura, a huna phambano futhi na kha ludungelo lwa hone. Fhedzi izwo zwi ḓi tou bva na kha uri khamusi lwo swesa nga ḓuvha kana lu kha ḓivha luṋu na, kana he la mela hone ndi fhethu hune ha lu anḓa na, ngauri vha ḓo wana huṅwe lu tshi nga lwo no bandiwa nga ḓuvha muvhala u tshi nga u khou ṱuwa, vha wana huṅwe lu tshi kha ḓi tovha fresh fresh lu kha ḓivha luṋu luṋu lu tshe ludala dala. Afho ndi hone hune lwa vha lu na vhuhali vhukuma. A si zwo ro no ka lugu lwashu kana ro no ka nngu yashu, ngauri vhaṅwe vha lu vhidza uri nngu, vhaṅwe vha dovha vhe lubavhe. Ro no ka khulu ya ri tou thathela maṱari ra vhea kha tshithu ri tshi khou itela uri maṱari aḽa ri kone u a vhilisa kana ri kone u a shela kha muroho, nga maanḓa vhaṅwe vha shela kha madelele anea kana kha miroho ine ya maṱari. Na kha ṋama yone iṋe, dzedzi ṋama dzine dza vha na mapfura manzhi hupfhi lwa sheliwa lugu hafhaḽani, ndi zwine zwa ita lu fhungudze vhuhali ha mapfura kha mutakalo wa vhone, ngauri mapfura a na phungo ya uri a ya ita zwo imisa mbilu, a ya ita zwa uri ni ṱavhanye u fhihamelwa, a ita zwa uri muthu a ṱavhanye u neta. Zwino lugu ndi lwone lwa deala na pressure ya malofha, uri malofha kha dzule o takala, kha dzule a tshi gidima nga nḓila yone. Zwino lugu hupfhi lwo sheliwa murohoni lu dovha lwa vherega, lwo sheliwa kha ṋama la ḓi dovha hafhu lwa shuma. Vhaṅwe vha no tou funa mudungelo wonoyo wa lugu kana vhane vha tou funa lugu lwone luṋe vha tshi khou tou lu vholomisa, vha ḓi tou thathela maṱari, vha thathela maṱari sa zwezwo vha shela kha tshithu tshine vha nga kona u vhilisa kana tshine vha nga kona u tshi gadza kha mulilo. Lugu kana lubavhelovho lwa ralo u vholoma lu tshi vhila hafhaḽani lu khou bvisa vhuhali, vhuhali vhuḽani vhu khou bvela kha maḓi, ndi hone maḓi ane vhaṅwe vha tou anwa, fhedzi vhaṅwe vha nwa vha dovha vha ḓiḽa na maṱari a hone ane aḽa. Lugu lwashu lu shuma nga nḓila tharu, vha ḓi tou lu shela kha muroho kana vha ḓi tou ka maṱari ane aḽa vha shela kha maḓi vha vhilisa, maḓi aḽa a tshi bva kana vhuhali hovhuḽani vhu tshi bva, ndi zwone zwithu zwine vha ḓo ri vha tshi nwa zwa kona u vha lafha malwadze aneyo. Malwadze anea ane a nga mutsiko wa malofha kana dzi high blood pressure ndi hone malwadze ane kha vhutshilo hano maḓuvha o fareledza vhathu vhoṱhe, ri tshi katela u bva kha vhana vhaṱuku u ya kha vhathu vhahuluhulu. Izwo zwi itiswa ngauri hu ḽesiwa miroho yeneyi ine ya vha uri i na mapfura manzhi, ha dovha ha nwiwa zwithu zwine zwa vha uri nazwo zwi na mapfura, zwa ḓi dovha zwa vha zwa zwikambi zwi na mapulo. Hezwiḽa zwithu zwi ḓisa mutsiko kha malofha, zwi ita uri muvhili u si tsha tou shuma zwone. Khezwo ha vho no thathela vha shela kha tshithu tshi no nga geḓela kana pani, tshetsho tshine vha nga kona u tshi gadza tshiṱofuni kana muliloni uri vha kone u vholomisa ha lugu lwavho, vha ita maṱari ane aḽa. A huna tshifhinga tsho tou kaluwa uri vha ita tshifhinga tshingafhani, fhedzi vha tshi vhona maḓi a tshi vho thoma u shanduka ndi hone vha ḓo zwi vhona uri vhuhali ho bvela kha maḓi, ndi hone vha tshi kona u nwa maḓi a lugu. Zwone vha zwi tou vha na ndavha uri vha khou shumisa mulilo mungafhani kana tshine vha tshithu tshine vha khou gwagwamisa kana u vholomisa ngatsho tshi fhisa lungafhani. Mafhungo ndi uri maḓi aḽa a fhedzisela o bva o tshintsha muvhala wo no vha green kana wo no vha mudala, ndi hone ri tshi khou kona u wana mushonga washu une wa bva kha lugu. Vhaḓivhi vhashu vho ri vhudza uri u nwa ayo maḓi zwi fhungudza uri mbilu i sokou fhanduwa, zwa fhungudza high blood pressure, zwa fhungudza uri vha sokou ṱavhanya u fhihamelwa, zwa ita uri vha vhe muthu o dzikaho. Kheo maḓi ashu a khou vholoma a khou thoma u shandukisa muvhala, a khou thoma u vha madala. Haya maḓi ndi one ane vha ḓo kona u shela kha tshithu vha nwa. Zwezwi vha tshi khou ḓi nwa zwi amba uri zwi khou fhungudza mapfura manzhi ane a vha khamusi a kha mbilu kana kha malofha, zwi ita uri malofha a gidime zwavhuḓi. Khohu muthotho wavho wa lugu uri khou thethela. Muthotho kana maḓi aya a lugu a zwi ḓifhi, a zwi ṱaputeli na luthihi, fhedzi u dunga uḽa ndi hone mushonga u tshi khou shuma. Hu si na nani vha to zwi ḓivha vha tshi Venḓa, Venḓa a ḽi ladzi ṅwana na nḓala, Venḓa a ḽi lwadzi ṅwana malwadze, Venḓa ḽa vho riṋe ndi ḽa tshikamuroho. So muroho hoyu une ra khou amba ngawo ndi muri muṅwe na muṅwe une tshiṅwe tshifhinga u shuma sa mushonga, muṅwe u shuma sa zwezwi zwine ra khou amba uri u ḓo ḓi tou sevha. Fhedzi lugu lwa vho riṋe vha zwi vhona lwa thusa, lugu lwa vho riṋe ndi tshisevho, lugu lwa vho riṋe ndi mushonga, lugu lwa vho riṋe ndi luhura. So a ri dzulele u tsheka mbekanyamushumo dza Ḓivha Venḓa Ḽau, ndi mbekanyamushumo dzine dzi ḓo ni thusa ende riṋe ri vha ri tshi khou amba mafhungo ane ra vha na vhuṱanzi nao, ngauri vhathu vhane ra khou vha vhane vha ri ṱalutshedza kana vhathu vhane ra wana maybe nḓivho khavho, ndi vhathu vhane vho no zwi experience, ndi vhathu vhane vho no ḓi fhira nga khazwo, na riṋe zwiṅwe ro no fhira nga khazwo ngauri ri khou ḓi aluwa ri tshi ya. Fhedzi kha ri ṱalele Ḓivha Venḓa Ḽau, kha ri subscribe, kha ri puṱedze notification button, kha ri vhudze na vhaṅwe, kha ri share, ro zwi posta dzi link. Vhathu ni songo zwi nyadza ngauri ndi zwithu zwine matshelo zwi ḓo ni thusa, zwi ḓo thusa vhana vha vho riṋe, zwi ḓo thusa na generation i ḓaho. Ri khou zwi tape recorder nga u to rali nga nṱhani ha uri ri a zwi ḓivha uri zwi ḓo dzula tshoṱhe, vhathu vha ḓo kona u zwi vhona na musi vha tshi hula uri Venḓa a ḽi ladzi ṅwana na nḓala, Venḓa ḽi lwadzi ṅwana malwadze. Ḓivha Venḓa Ḽau i ḓo dzulela u ni bvisela khagala uri muri uyo u re hanefho tsini na ini, muri uyo une na u vhona sa tshene, muri uyo une na u vhona sa ḓaka, ndi muri une wa thusa. A huna muri une a una reason u vha hone hafho hune na vha ni hone. So a ri dzule ri roṱhe, a ri ṱalelane, ri supportane, a ri bviselane khagala nga ralo nga ralo. Vhathu ndi AK the B Town Mayor na team yoṱhe ya Ḓivha Venḓa Ḽau, ndi khou ri sangamisi, kha ri ṱangane tshifhingani tshiḓaho. Enda.